Welcome to Venom YouTube channel. So YouTube channel ni asalnya merupakan YouTube channel gaming, tapi saya rasa saya tak ada luck dalam bidang gaming. Jadi saya ceburi, saya buat YouTube channel pada awalnya sebab saya nak buka gaming, and then saya ternampak satu platform trading, YouTuber yang membuat konten trading. Jadi saya cuba lihat, dan penghasilan yang diorang buat tu wow, dan saya cuba belajar. Pada awal saya start belajar 2 minggu lepas. So masa 2 minggu lepas saya pernah cuba masuk dalam akaun real, tapi saya gagal dan dapat saya gagal lah, senang cerita. Tak banyak cerita lah, sebab time tu memang sebenarnya tak ada ilmu, tak ada apa. Tapi dekat demo kita nampak macam profit nice. Aduh, kita pun deposit. Kita deposit, kali kita tak dapat pulangan yang diberikan. So saya check beberapa trader Indonesia yang join binary option, dan saya lihat diorang punya cara cakap, diorang punya cara teknik sangat meyakinkan. Pada awalnya saya ingatkan apps ni memang scam gila lah, memang jenis app makan duit ke apa kan. So apa yang penting sebenarnya kita perlu mempelajari apa indikator itu. Dan saya di sini saya tidak menggunakan teknik candle, sebab pada saya menggunakan candle tu lebih bagus kita pakai untuk 1 minit. Tapi jenis saya tak boleh yang sabar untuk candle yang perlahan. Saya lebih suka yang agresif dan membuat analisa yang lebih cepat. Jadi apa indikator yang saya pakai indikator SARS, parabolic SARS, default, EMA 20, EMA 200, awesome oscillator default, RSI default. Alasan dia kenapa saya menggunakan indikator ni, saya akan bahaskan dalam sekitar saya menunjukkan saya trading. Okey, mula saya akan tunjukkan dalam demo akaun saya. Okey, sebab yalah, lepas ni saya akan cuba untuk trading dalam akaun real. Sebabnya apa? Sebabnya saya menunggu duit saya masuk ke dalam bank. Okey, saya nampak momen untuk sell kat sini. So saya membuat perdagangan put. Sebab apa saya buat perdagangan put? Okey, yang pertama sekali, trend sudah mula menurun. Di sini trend sudah menurun dan menipis, dan ke sini kita nampak dia punya tu cuba untuk berkembang bukit dia. So bila pengembangan bukit ni nampak begitu kuat, so ia memang kita kata follow the trend lah. Tips yang saya pakai ialah yang pertama sekali, trend is your friend until it bend. Maksudnya bila dia dalam keadaan di sini, trend is your friend until it bend. Maksudnya trend atas ialah kawan saya selagi dia tak membengkok ke bawah. Jadi saya tahu di sini dia mula untuk membengkok. Jadi saya tahu kawan saya ialah uptrend. Apabila uptrend, jika kawan dia akan bagi kita profit, dan kita akan cuba bagi dia call. Okey, itu antara cara saya untuk lebih mudah profit lah. So rules yang pertama, trend is your friend until it bend. Okey. Okey, kenapa saya berani juga buka tadi? Sebab apa yang saya dah explain tadi lah, bukit mula nak membukau, maksudnya dia nak menunjukkan penurunan yang kuat. So awesome oscillator ni digunakan apabila baba ni dia membentuk bawah daripada garis para, ia menunjukkan dia kuat trend di bawah. So trend is your friend until it bend. So jika bar ni berada di bawah, menunjukkan di bawah, kita akan terus gas dia di put. Kita gas dia di put. Okay.
Mungkin saya bertuah. Ingat, money management kita kena betul. Ini pun sebenarnya money management saya tak betul, tapi disebabkan ni account demo saya menunjukkan. Tapi tak boleh gak, sebab we trade in demo like we trade in real. Yes, that is number 2 our trade. Sebab kita bukan dalam trading, dia ada benda yang kita boleh kawal and then ada benda yang kita tak boleh kawal. Benda yang kita boleh kawal ialah merupakan seperti kita punya money management, kita punya cara nak entry, bila nak entry, emosi kita, psikologi kita. Itu semua benda yang kita boleh kontrol. Benda yang kita tak boleh kontrol adalah price action. No, maksudnya moving price. Moving price kita tak boleh nak tentukan. So daripada kita membidap-bidapkan moving trend tu, baik kita kontrol kita punya money management. Sebab belum tentu, semua teknik belum tentu 100% accurate. So kita boleh sebab kebanyakannya 80% hingga 85% sahaja. Saya tak katakan yang saya punya teknik ni accurate 100%, tapi setidak-tidaknya ia boleh menghasilkan profit, insyaAllah. Ini saya tunjukkan dalam account demo sebab apa yang saya belajar ialah the more you give, the more you get. Bila saya mengexplainkan kepada kalian yang mendengar, ia juga menambah ilmu saya. Okay, sebelum saya masuk okay, ni uptrend tapi probably sounds okay. Kita boleh panggil the call. Yes, tepat sekali. Kenapa saya berani untuk panggil the call? Sebab yang pertama trend memang menaik. Okay, and then dia punya titik-titik SARS ni melanggar line dan berubah ke menaik trend. So trend still up, tapi ada titik SARS di atas. Di situ maksudnya trend tu up, tapi titik SARS mengatakan cuba untuk menurun, tapi ia tidak kuat untuk menolakkan penurunan. So di situ, di psikologi di situ, penurunan tidak ingin dilakukan, sedangkan indikator menunjukkan ingin menurun. Jadi dia melawan, dia still masih nak pergi ke atas. Jadi apa yang dia akan lakukan, sebenarnya dia akan melakukan koreksi sebentar, tapi dia akan cuba untuk menaik. Seperti yang dilakukan tadi, saya mungkin masuk terlalu awal, tapi apa yang dilakukan ialah ia meluncur ke bawah dan menyentuh line resistance sini. Dia meluncur di bawah di sini, meluncuran support di sini, dan gas naik ke atas. Nah, itulah dia seputar apa yang saya tahu. Okay, mungkin saya boleh tunjukkan sekali lagi. Apa yang saya boleh katakan, semua teknik bukanlah accurate 100%. Jika saya loss, mungkin benda itu kita tak boleh nak jangka, sebab benda yang kita tak boleh kawal ialah price movement. Price movement kita tak boleh nak jangka. Tapi as long as kita ikut SOP dia, trend is your friend until you're banned. Follow money management, confirmation dalam 3-4 indikator, InsyaAllah boleh profit konsisten. Tapi loss tu memang wajib lah. Apa kata trader-traders yang tu, saya pun masih demo kan kononnya. Tapi insyaAllah lepas ni saya akan cuba trade account real dan lebih banyak lagi video traba-traba seperti ni. Okay, saya akan cuba melakukan posisi last. Mudah-mudahan ia profit lah. Kita dalam melakukan posisi, okay, satu lagi yang penting, apabila kita menggunakan time frame 1 saat, saya menggunakan time frame 1 saat, so kita tak boleh membuka perdagangan terlalu awal daripada price close. Kenapa? Sebab daripada price close belum tentu dia mungkin di sini kuat, tapi mungkin dia sampai di sini dia boleh cuba menaik ke atas. Itu antara probability yang boleh wujud. So kita jangan ambil risiko untuk buat
trend untuk open long posisi. Untuk time frame 1 saat ni kiranya dalam 3 dalam seminit 20 45 saat tu, even kita buat trading dalam 50 saat atau 45 saat tu dikira lama bagi teknik agresif seperti ni, sebab kita tak tahu dalam masa 1-2 second apa yang terjadi. So 30 hingga ke 35 merupakan masa yang sesuai lah untuk pending kita punya order. Okay, di sini saya nampak boleh melakukan put. Okay, kita put. Oh my god, saya dah put dah kawan-kawan. Oh, ayo. Oh, itu yang saya katakan, kadang-kadang analisa kita bukan 100% betul. Tapi nampak ni, dia cuba untuk menaik, tapi jika di sini tadi sebenarnya kita dah profit, sebab time frame kat sini dengan kat sini kita dah profit, sebab kita entry sell kat sini and then dia gas turun ke bawah. So orang kata, bak kata YouTube Indon tu orang kata dedekan, mungkin jantung tu dudak-dudak kan. Kita pun tak tahulah, sebab saya trade dalam demo mungkin. Okay, saya akan cuba untuk melakukan last trade, last posisi, dan kemudian kita mungkin akan cuba untuk buat real account. Dan selebihnya, kepada sesiapa boleh komen di bawah. Jika ada yang tak puas hati saya pakai demo account ke apa ke, boleh komen di bawah. Siapa yang ingin tahu teknik ni dengan lebih lanjut, trade, saya boleh katakan teknik ni sangat sesuai bagi mereka yang jenis tak boleh sabar tunggu candle tu lambat-lambat. Tapi yang penting, psikologi kita kena jaga, money management kita kena jaga. Dua tu sangat penting. Okey, di sini keadaannya boleh open call. Ya. Oh, 2 pula halaman. Kacau ah. Okey, di sini kenapa saya berani untuk open call? Yang pertama, sekali ia dah menyentuh di resistance ini. Maksudnya dia akan cuba untuk menurun sekejap, membuat koreksi harga. Tapi kenapa yang membuatkan saya untuk teruskan up ialah trendnya atas. Trend is your friend until it bend. And then dia punya awesome oscillator pun menunjukkan memang kuat kadar untuk naik first kali. Maksudnya yang hijau ni ia bermaksud keadaan tu sell. Tapi apabila keadaan tu masih ia keadaan sell tapi masih lagi menaik, ini bermaksud memang pressure untuk dia uptrend tu kuat. Dan kemudian dia tukar candlestick kepada mungkin tukar bar kepada bar warna merah, and then masih lagi dekat up border, memang uptrend. So apabila ketika saya nak masuk entry, saya tengok di support and resistance. Jika ia sudah menyampai di titik resistance, dia akan cuba untuk turun ke bawah untuk membuat koreksi. Di situ kita mulakan untuk entry kita punya position put. Okey, mungkin di situ saja sekitar perkongsian saya hari ini. InsyaAllah pada hari-hari yang lainnya, jika saya sudah mula untuk trade online dalam real account, dan saya akan cuba growthkan saya punya real account, saya akan lebih lagi upload dekat YouTube channel saya. Jadi kepada sesiapa yang rasa macam teknik ni betul ke, boleh pakai ke, okay, stay tune, sebab hari ni saya akan cuba deposit online dan saya akan tunjukkan kepada anda. Okay, jangan lupa korang subscribe dan tekan button loceng untuk tengok hasil saya di real account. Okay, terima kasih dan
Terima kasih kepada siapa yang menonton sehingga habis. Semoga kita jumpa di dalam video. Okay, bye bye.